Hmaisa bik ah caan ṭha sunglawi in pe leh saltu kan Pathian hmin thangṭhat um seh. Mizan ai in tuan deuh ah ka ding vekin ka thei i ka lungawi. Upa Rihla run sakmi zumtu fale kan hrangah vansi le vanṭhat um nawn lo ti kha ka nun in cawm zettu hla si. Keimah in ka request mi si i kan tikcu caan tla rei tuk lo le sermon ṭheh lam khalah tu le ka run ko leh ding i tuizan ah Rom bung 8 cang 18 ihsin 30 tiang kan zoh ding i zumtu hmailam sunlawinak ti kha hmailam sunlawinak tiah kan Lai Baibal khan in tarsak i kan thu a feng bet theinak dingah hmaiah ka run bet ding i mizan i kan sermon cemnak zawn cia i si khan Pathian Thlarau i a hruaimi pawl cu Pathian fale an si a ti ruangah cui Pathian fale pawl hmailam kan sunlawinak ding kha cang 18 ihsin a thok ruangah Pathian fale pawl hmailam sunlawinak ti kha tuizan i kan thupi ding si ding. Pathian fale pawl i hmailam sunlawinak ti kha kan thupi si ding i cang khat hnu cang khat i ka sim ding ruangah ka run siar tam nawn lo mei ding i 28nak te sawn kha run siar ding i kan theih zetmi. Ziangtinkim ah hin Pathian cun amah a duhdawtu le amai tumtahmi vek i a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak dingah a ṭuan a si ti kan thei. Pathian in a hril ciami pawl cu a Fapa hmuihmel keng dingah a thleidang cia hai. Cuticun unau tampi lakah a Fapa cu upa bik a sinak dingah a si. Curuangah Pathian in a thleidan ciami pawl cu kawh khal a ko. Cule a kawhmi pawl cu thiam a coter i a sunlawinak khal a hlawm hai a si. Tu kan siarmi kan zate hrangah Bawipa in thar thlawn suahsak hram seh. Pa le fa pehzom awknak hi hrinnak in a thokmi a si ti kha ka sim zo i fale hin kan nu le kan pa in fialmi tuah uh, tuah hlah uh in timi an thu kan lun i kan va tuah ruangah zohman nu le pa i fa kan si lo i nu le pa i fa kan sinak a ruang cu kan nu le kan pa in hrin ruang sawn ah nu le pa i fa kan si ti kha ron nolh sal ding kan thu pehzom awk theinak dingah Sinai tlang parah Pathian in dan a pe i Rom bung 7 kan zir vekin dan hmuahhmuah hi ṭha lo pakhat khal a um lo. Dan hi a ṭha, a thianghlim, thlarau lam thil a si ti ka thei, tiah Rom bung 7 ah Paul in a ngan. Asinain cui dan thlarau lam thil a simi ṭha si, thianghlim si kha an thlun thei ruangah zohman Pathian fa an si dah lo. Nitu ka sim vekin ka dan thupek nan thlun ahcun ka mi nan si ding, nan Pathian ka si ding, thluasuah ka lo pe ding, fanu fapa ṭha ka lo pe ding, tiah cui a dan an thlun ruangih an co dingmi thutiam ti cawk lo Bawipa in a pek ve. Asinain khami lakah ka dan nan thlun thei asile Pathian fa ti nan si ding ti a um lo vekin zohman Sinai tlang par i dan thlun ruangah Pathian fa an si thei lo i Pathian mi ti kawh an rak si i cu Israel mi Pathian mi ti kawhmi a miphun cu Moses dan in a hruai i lenglam hminsinnak in, Sabbath in, vunzim tannak in Israel mi pawl kha Pathian mi an sinak a hminsin ṭheu. Sikhalsehla tui ka sim vekin an sungah thlarau a cen thei lonak a ruang tak cu Adam i hrin kan sinak a cem hrih lo i Pathian thlarau kan sung i nung thei dingin dawnkhamtu cu Adam i sual i hrin kan sinak tak kha si. Cucu Pathian in amai tikcu a tumtahmi tikcu a kim tikah a ti. Thi thei lo Pathian cu thi thei minung ah cangin Adam i kan sualnak hmuahhmuah a fehpi i Jesuh cu Johan in netabik lamzin sialsakin, "Zohhman uh, leilung sualnak a fehpitu Pathian Tuufano," a ti. Curuangah Jesuh a taksa in nangmah le keimah i sual a fehpi i a ṭawm i thinglamtah parah a thi i Adam i na sinak sual, Adam i ka sinak sual kha Bawipa in ngaidam aw ka ti ruah in ngaidam a si lo. Jesuh in, "Ka Pa, ngaidam aw, ziang kan tuah ti an thei lo," tiah ngaidam in dilsak ih, a nak ih luang thisen in Pa ih thinlung ih kan sual cia hmuahhmuah senlar vek ih lar cu tuuhmul vekin, vur vekin a varter zo ruangah na sual nawn lonak, ka sual nawn lonak le kan thianghlimnak cu thianghlim in titu Pathian thinlung a si. Hallelujah. Cucu zumnak ih kan theih le veten Pathian mi an si hminsinnak cu Sabbath le vunzim tan in a hminsin. Cuih Thuthang ṭha a cotu kan ron si cia cun mizan ih ka sim vekin Sabbath in in hminsin lo, vunzim tan in in hminsin lo, lenglam in in hminsin nawn lo ih cuih Pathian fa kan si hminsinnak cu Pathian in a Thlarau Thianghlim in pe. Pathian Thlarau in kan thlarau cu a ron pehzom sal tikah Pathian cu phuhrun awknak um riai loin a Thlarau kan co ruangah Abba, ka Pa, tiah in auter a si. Pathian min thangṭhat um seh. Himi hi kan thutcemnak mizan ih kan siarmi 15nak a si khan kan siar leh ding ih, ziangahtile Pathian a lo pekmi Thlarau cu sal ah a lo tuahtu ding Thlarau si loin, ṭihphang in a lo tuahtu khal a si fawn lo. Cuih Thlarau cun Pathian ih fa a lo cangter ih, Pathian hnenah, "Abba, ka Pa," ti ih kan au theinak thazaang in petu khal Thlarau cu a si. Himi Abba timi te hi Kawl Baibal khalah anbah a phah ti si ih, Abba ti hi Bible translation an rak leh lai ah hin Bible version ṭha deuh in leh ding ih an duh lomi cu Satan ti ṭongkam hi si. Curuangah Kawl khal Satan an ti mai, kannih khal Satan kan ti mai. Ziangahtile himi a original word leh le khawn a sullam khi a va hlo thei ti si. Cuvek thotho in Hallelujah ti hi leh an duh lem lo. Asinain kan Lai Baibal ah cun Hallelujah kha an let ṭheh ruangah kan Lai Baibal ah Hallelujah ti va kha man a um lo so kha maw? Curuangah pom lo pawl cu Hallelujah cu Baibal ah um lo pi ti kha olte cu maw? Sam sungah khin Hallelujah ti ti cawk lo a ngan ih Thupuan bung 19 khalah siar cawk lo vancungmi cun Hallelujah tiah vancungah Pathian an thangṭhat an ti maw? Kan Lai Baibal ah cun Bawipa cu thangṭhat si ko seh ti an ti ti kha si ih, ziang ruangah ti le tuih ka sim vekin a original ṭongfang kha leh ciamco le a original ṭongfang hi a sim duhmi kha a va hlo thei an ti ruangah cun baptisma ti khal hi Falam Baibal ka uar zetnak pakhat cu hlanlai tihnimnak, tihnimnak timi hmuahhmuah kha baptisma an thleng thluh hi ka lungawi zet. Ih Doctor Hre Kiau a dam lai ih, tihnimnak kan timi hi baptisma tiah famkim deuh sawn ho khaw tiah ṭha tein an sui nui si ka cu. Si e, kan fiang zo a si, si a ṭha ti. Ziang cu ka sim ti le, tihnimnak kan ti le kan mitthlam ah ti lawnglawng a cuang cu. Baptisma khan ti tel lo ho kha maw? Curuangah Mirang ṭong in tidai ih baptisma an co zikah cun water baptism ti kha si mai. Curuangah tidai a tel ding le water kha tel a ṭul cu. Curuangah tuih ka sim duh cu Thlarau Thianghlim ih baptisma co le baptism of Holy Spirit. Khavek khan tu kan ih Hakha cu ziang ti kan sim khal le an duh lo. Ka sim tam zet nain baptisma kan thleng ve ding, tipil innak, tipil innak ti lawng si kan mitthlam ah ti lawnglawng a cuang tikah khin tidai tel lo khin baptisma Jesuh ah kan co ti tla hi rel a har zet ho khaw ka ti. Phundang ruahsak lo tein hi ṭong theitu pawl khal in ziang an ti ti le pakhat in timi cu siapa na relmi kha kan rel rero nain Bible commentary ah kan van rel tumi in rak lehsaktu, Bible in rak lehsaktu a tupa a ding ih ka pu ih kut neh vekin um men seh a ti ruah zohman kan el ngam nawn lo ti cu. Cu Doctor Van Bik le in thihsan zo tikah ti ka pu ih kut neh in um men seh ti na cun a pu sinak kha an ṭihzah ih kan el ngam lo ho khaw, na thu cu kan thei tuk ko nain an ti ka sim duhmi cu. Baptisma ti tla hi le an siang lem lo ho khaw. Ziang ruangah tidai loin baptisma a co thei ka sim zo. Cumi ciah cun Abba ka pa timi te Abba timi hi maw? Ziang ruangah ti le Abraham ti cu mi hmuahhmuah ih pa ti Ab ti kha maw? Curuangah hihi a original ṭong ah hin kannih Laimi cun hringtu ka pa khal kha ka pa ti kan ko cu. Ka pa ih nau khal ka pa ka ti mai. Ka pa ei khal, ka pa hron khal ka pa ka ti mai. Ka pa ih khukṭhi khal ka pa ti ka khawh ruangah khual um bang sehla ka fek thiam dah ding a maw? Cuti ka pa timi ka kawhmi a tam tuk ruangah khan zo bik saw hringtu ka pa ti kha a feng theih lo cu. Cucu Abba ti ziang ruangah an rak hmang ti le Pathian Thlarau in kan thlarau a ron pehzom tikah a ti. Abba an ni ahcun pa ei kawhnak a dang, pa seu kawhnak a dang, hringtu pa lawnglawng kawhnak a um ruangah Abba ka pa ti cu ziang, hringtu ka pa tinak a si ti si cu. Cucu Paul in a feng ruangah ziang a ti? Pathian Jesuh in Adam ih kan sinak hmuahhmuah a thihpi ih catuan deih lang nawn lo dingin thlan ah a vui liam ih a thosal nun in ṭawm ih Jesuh ih thawhsalnak ah Adam ih hrin kan sinak a cem ih Pathian Thlarau ih hrinsalmi kan si zo ruangah cuih Thuthang ṭha kan pom ih kan zum le ve ten ah hin Pathian ih Thlarau in kan thlarau a pehzom ih Pathian ih fa kan sinak kha a fiangter. Fa kan si ruangah Pathian in a minung hrangih a ret ciami thluasuah a cotu ding kan si. Cule Pathian in Khrih hrangih a ret ciami khal Khrih thawn kan co tlang ding. Ziangahtile Khrih tuarnak a tuar vetu kan si ahcun a sunlawinak khal kan ṭawm ve ding. Kha kha zan ih kan cemnak cia a si ih Pathian Thlarau in kan thlarau a ron pehzom ih Pathian fa kan si cia cun zirhnak ah ka sim. Fa sinak thawn awtu ih a pehzom a cihmi cu rocotu sinak si. Ka hnungah ka sim zo. NLD ṭan em em pawl cu Aung San Suu Kyi milai kan ti. Anmah in uknak an co le NLD an ṭan ih NLD pacang an si ruangah Aung San Suu Kyi hnen ihsin covo ti cawk lo an ngah ve. Tender tla an ngah ding, vuanci tla an ṭuan ding. Asinain Aung San Suu Kyi ro an co lo ding. Ziang ruangah a hrinmi a fa an si lo pi. Curuangah a ro co thei ding cun a hrinmi si ṭul ruangah Israel mi pawl in dan an thlun lai ah Pathian mi ti vial lawng an co lai ah nang le kei dan thianghlim kha nei ve lo, vunzim kha tan ve lo. Ei ding khal le thianghlim le thianghlim lo thleidang ve lem lo. A nung Pathian kha rak thei dah lo. Pathian dan ahcun ramdang mi le mikhual rak simi kha Jesuh Khrih thawhsalnak Thuthang ṭha kan theih ih kan pom ih kan zum le ve ten Pathian mi ti hman si lo, Pathian fa ti kawh kan si hi Pathian mi thangṭhat um seh. Camping nak ah zan ah Pathian Fapa leitlun a rat san ti kha ka sim ih, tui kan chairman ron simmi te kuat khat Johan bung 3 kha ka sim ih, Pathian ih in duhdawtnak a maksak zia hi ruat hnik uh. Ziang a ti? In duhdawt tuk ruangah ka fa tiah in kawh hi. In kawh lawng hman a si lo, a si in kan si hrimhrim a ti. Hallelujah. Si si lo mah le mah si ruat aw hi um cu. Kan naupa pakhat Malaysia ah a ra ih a thluak a kim lo ih Kawlram ah a rak tlung ih zohman rual a pawl duh nawn lo ih amah lawng hi inn lengah a to, a to ih cucu a tak le tak lo kha thleidang thiam nawn lo cu maw, a thluak hman nawn lo ruangah. Cucu a upa in rawl kan ei ding tiah a va ko ih mi meeting to lai ah, mahte lawng cu meeting to si cu. Ziang meeting maw nan to a ti, Obama a cian pe ka si hi. Ruat hman uh ti. Mah le mah si aw zet ih ruat ih si lo hi um cu maw? Ka sim nu si sawn ziang so, Pathian in Pathian fa a si lo mi kha ka fa in ti a si lo. Ka fa tiah in ko a ti, in kawh lawng a si lo. A si in kan si hrimhrim. Pathian mi thangṭhat um seh. Hi si ka rel khawh thei lo. Curuangah thianghlim tuk Pathian kha thukam hlun san ahcun Sinai tlang par ih a puan awk zik ahcun tlang hram hmanah ra hlah uh, lungto ih den thah nan si ding, ti a si. A thianghlim tuk ruangah thukam kuang ih um ding hmanah thukam kuang kha mi thianghlim lo in tham a ngah lo. Cutluk ih thianghlim Pathian cu nang le kei in a zaangfahnak thlarau kan co ruangah hringtu ka Pa tiah kan ko thei, a ti. Kan kawh thei lawng a si lo, a rocotu kan si bet lai. Pathian thangṭhat um seh. In thihsan zotu Reverend Nung Kam kha kei a mizia hi ka rak thei tuk lo ih, voikhat cu Siafai thawn lakphak kan in ih, Pu Nung Kam kha ra ih, Siafai in ra, lakphak kan lo deuh ding, a ti. Aw, a ti, a rak lut ih, cabu keng phah thawn kan kiangah khan lakphak kan in, ni kan tonak ke khan a ding, a to lo. Ding ringring. To hmen lakphak kan lo deuh ding ka ti cu, a ti. Pu Nung Kam in ka in zo. Ka duh le ka to thei, ka cah sal thei, ka in sal thei. A paisa in ka duh deuh. An pe au, ti si. Na in ti kan rak thei lo, rak kan lo do tum mah le, ti. In do tum zo, ka duh le ka bet thei ka ti cu paisa in ka duh, an pe au. Ani kha mi zia dang zet cu. Cu siafai khal cun a ti hrim ve si ke cu. 1000 ca lak i a pek i, sangah 300, lakphak ah 300, 600. He, 1400 nan aw. Pu Nung Kam in a dip a tham a tham i, a nawi a um lo, 400 cu sit feih kan ti men ke. A kirtu ding hi um nawn lo re re. 400 cu sit feih kan ti men ke. Siafai in sit feih na ti le thla thla an cam awla, a ti. Thla khan cam ding. A ziak a thei dah lo cu maw? Hallelujah an thok ding maw, duhdawttu Pathian ti ding maw, vancung ti ding maw, kei ka thei dah lo cu. Thla khan cam ding ti ruangah mit ka sing pate ka lu ka kun. A mit kha sing cuang hlah ni cu. Ziangtin a thok nan thei maw? Saihlum a um i, tin a thok cu. Pu Nung Kam i thlacam mak dan cu. Saihlum a um i ti cu. Saihlum a um i maw? Saihlum cu cer bek lak i ta kan la, kan hrual, kan hrual, kan hrual. A cu vek te ti ka za mi kha sing cuang hlah. Kan hrual in i sa kan pho, a ṭan ngah tik le a ro ngah le vate sainak kan hmang. Ka pa, an to lun li hi. Saihlum ve kan ron hrual aw. Nisa ṭang ko in pho la an ro ngah zo na ti le thlarau hlo sainak ah hmang aw. Amen, ka feh ding, a ti. Pu Nung Kam i thlacam cu amen kha ṭawmpi theih lo re. Mak hi ka ti tuk i maw? A kha vek maw thlacam ṭheu ka ti, siafai ani ca duh ding kha ti tlok men ti. Pu Nung Kam a suah cia thu ka ruat i maw? Pu Nung Kam in Pathian khi rualpi vek, biak vek cia in, hmaiton i thu kan ruah awk vek cia in, ral ṭha takin ziang siar lo hlawm si lo maw? Ngam takin Pathian a biak ngam khi a zaangfahnak thlarau a co ruangah si. Ka fiang cu. Israel mi in a hmin kha a menmen in nan sal lo ding an ti kho maw? Curuangah a menmen in nan sal lo ding ti an ṭih tuk i a ngaingai sal man an ngam nawn lo kho. Cumi rori cu kannih in hringtu ka pa kan ti thei si cu. Pathian thangṭhat um seh. A nang ve le keimah in ka pa ti kan von ko ba nih. Pa fa dingah kan mil aw lo e, mai in ti siang lo te. Na thlacamnak, ka thlacamnak a ngai ban hi cu a sunglawi ho kho. Cumi cu thei aw lo maw? Thlacam aw, ti a ṭul lo. Cam lo ai in cam nuam ti nun hi an nei ṭheu. Thlarau i a hruaimi pawl cun a timi si. Asinain ziang kan ti ṭheu. Anih nu cu thlacam a nei, thlacam nun a nei kan daw zet kan ti. Kan nun ka sim, thlarau laksawng ah khan maw thlacam nun a tel lo ho kho. Thuthang ṭha sim thiam cu a hleice thlarau laksawng co ṭul. Mi na damter thei cu a hleice thlarau laksawng co ṭul. Mi zirh thiam cu a hleice thlarau laksawng co a ṭul. Ziang ruangah maw thlacam cu a hleice te laksawng a pek lo? Thlarau a neitu hmuahhmuah in kan cam thei. Pathian thangṭhat um seh. A hleice te pek pek a ṭul na he. Thlacam nun a nei ka daw nan timi te. An cam pek ah an peih tuk ve lo. An cam ṭenṭo i peih lo cingin an cam ṭenṭo i, cui an cam ṭenṭonak cun zia an nei i, a neh hnu ahcun an zia a cang i, cam lo ai in cam nuam titu, khawm lo ai in khawm nuam titu, mi ngaidam lo ai in mi ngaidam nuam titu kha thlarau an sungah a ret a si si. Pathian thangṭhat um seh. Cucu Bawipa in rundam san le in kawhsan khal a si ho kho. Tu kan zoh dingmi si cu. Lapan chawng i ka rualpa a nu hi thla a cam tuk i maw? Voikhat cu anih cu zingzan thlacam lo i nuam ti lo, biakinn i cam ringring kha si. Voikhat cu rawl ka ul i kan pulpit ah hi lam ah hin thla ka cam i khua thim phah zo, biakinn sung tla cu meisa um lo thawn a thim zet zo i a rak lut i hi lam ah le kei le dai tein ka rak um i cucu a rak lut i ka um ti kha thei cuang lo cun a khuk a bil i thla a cam hauh kho. Ka pa, tu zingzing thlapi ni thla ka rak cam man lo kha maw, phundang ah in ruat si kei. Ka awm nat tuk ruang hauh kho ka rat thei lo. Pathian a biak dan kha hmaiton i rualpi bek bek cu a biak mai. Tuzing thla ka cam thei lo kha maw, ziang dang si hlah khaw, ka awm nat tuk ruangah hauh khaw, ti. Oho, oho, tiah a khuh i, ka khuh cu te na ron thei ban maw tu hi? Ka hni i suak tuk ka sum aw thei lo, ka hni i ron zoh i, zoh so um, a ti. Keimah ka ti. Ziah so na hni, a ti. Ruat hman, nuhmei te khal in ti, mi aa te khal in ti, a thlarau kan co ruah, a zaangfahnak thlarau kan co ruangah hmaiton vek rori in Pathian an bia ngam hauh kho. Cuti si sunglawi ka ti tuk cu. Kha, cuti si le, cuih thlarau a cotu pawl cu teh thlarau in peksan kha ziang so ti kha pakhat hnu pakhat tuzan ka ron sim ding i kha cang 18nak kan thok thlang ding. Atuih caan ih harsatnak kan tuarmi hi kan hnenih a lang lai dingmi sunlawinak thawn cun tahṭhim tlak ah ka ruat hrimhrim lo. Pathian in a fale pawl a langternak ding caan kha sirsiammi hmuahhmuah in an hngakhlap ngaingai. Thaisun ah kan zir leh ding. Zumtu a fale pawl kan sunlawinak ding caan hi maw a ti. Min sin aw, minung lawngin a si lo, sirsiammi thil hmuahhmuah in an hngakhlap a ti si cu. Sirsiammi hmuahhmuah cun ziangmi an tel? Ramsa an tel. Ziang ruangah ramsa pawl cun zumtu Pathian fale pawl kan sunlawinak ding cu ziang ruangah an rak hngakhlap ve ti le? Eden hmuan ih sual a luh hlanah hin ramsa pakhat le pakhat an deh aw lo. Kan thei, kiosa hman in hrampi a ṭam hauh kho. Ṭi a um lo, thi a um lo, a tum sawn in a te sawn hmuhsuam a um lo. A cak sawn in a cak lo sawn ti hrim a um lo. A lian sawn in a farah zomtei a um lo. Ramsa hmanah sual a luh hlanah khan kiosa hman in hrampi a ṭam. Sual a luh cia in a tum sawn in a te sawn a hmuhsuam i, a cak sawn in a cak lo sawn a deh i, leilung ah an hna ngam ve na he. Ziangah maw zumtu kan sunlawinak cu an hngakhlap ve? Thihnak sal in an luat ve ding a ti. Ṭihnak sal in an luat ve ding a ti. Curuangah sersiammi ramsa hman in na sunlawinak ding, ka sunlawinak ding ni hi hngakhlap ṭiaṭian an thlir ho kho. Pathian min thangṭhat um seh. An deh aw nawn lo ding pi, tuu le me rak ti man cing nia a buaithlak e. Me sin lo hi tawk cu. Tuu ti le me rak ti man cing nia. Tual an cai ding. A tuu le me hi kan mil tuk rengreng hi tuu ti le me rak ti man. Tuu le cinghngia, rul le naute ti, kiosa le cawfa, tual an cai ding sisi ziang ruangah sual a um nawn lo. Cutawk ahcun an hngakhlap tuk ve pante. A ngaingai tiah atu hi na lunglen caan ah ziang na ti? Thuro bang zam thiam ning la. Zam aw, muvanlai ṭi in na tlan tho. Na lunglen caan ah bawngvate bang zuang thiam ning la. Bawngvate zuang aw, muvanlai a lo dawi ding. Hna ngam lo pi, an hril a si ce lo, a timi si. Sual ruang hi an comi a si ruangah ni ni khat kan sunlawinak an ṭawm ve ding ni kha ramsa hman in an hngakhlap. Ramsa hman in hngakhlapmi, zumtu in hngakhlap ding na theih lo ahcun a nang cu UN card lo lo na mitthlam ah cuang. Na nunsan, ka nunsan hi le mak lo tuk. A laifal a tawi tek tite pakhat co lo ruang i nunsan ka nei lo ti vek mai. Na nunsan hi a mak lo. Nun ka zuam nawn lo ti. Ayo, ai kha vial kha tawk si ai. Ka lo sim zo kha. Leilung thil a si hi hnangamnak a um lo. Tuih na fala duh bik khal co aw, zianghman a si lo. Tuih hi lam i sim rero sia Mangkam ka timi kan run ratpimi in a sim ka hngilh thei lo mi cu. Sia Peng, fala tlangval uar awknak la, uar awk khal kha maw a tikcu lai ahcun a rak pin tuk ve hau kho ti. Laitlang ah kan um, Mizoram ah thing kan at a ti. Thla nga thla ruk kan rei, kan ra tlung. Mai fala ti theih em em, rualpi thawi theih em em kan va leng a ti. Rualpi in a leih thei zet in tuante in tlunsan a ti. Khualtlawng thlung pek cun ngai aw tuk ding tiah tuanten in tlun san i, nazi kan van zoh i, ei, ka bang deuh i kha tuanten ka van tlung ke kan ti ti. Kan fala pawl in to hrih awla ka lo ngai si lawm an ti. Kan angki in kaih cun Lai pacak bik khal in kan bawt cat thei nawn lo re. Tang rori in kai ti. A cuti mi um nawn lo hnu i an el parte i kan van zau, kan in so zo in kan zau, an in suk zo in in ron zau, kan calte in ron tham i ngainak thu in ruah kha cu maw refugee ngahnak nan nuam deuh ti. A si ve ding e ti amah lai ahcun ziang hman a si lo. Curuangah zumtu kan sunlawinak ding ngaingai cu zumtu lawng sinah he sersiammi thil hmuahhmuah in hngakhlap zetin an thlir ho kho. Sakhi khan hna ngam lo pi. Discovery hi ka zoh, ka paih bikmi si video ka zoh ṭheu le. Fighting hi pakhatnak ka zoh, sport ka zoh, Discovery ka zoh, cu si ko. Asinain tu hi ka zoh paih nawn lo cu. Ziangahtile tisa tlam a hrok dih. Thinghawng vek na rak bok cu maw? Mi ti hal em em ti an ron a rak deh cu maw? Ka zaang an fah thei zia cu. Ramsa khal an hna a ngam lo, an ṭap ve. Nang le kei khal camsiatnak leilung kan um lai ruah kan ṭap ve. Kan pianthar le kan lamzin a tluang ding ti hlah a sai lo ka lo ti cu. Harnak kan tong nawn lo ding a sai lo. Sikhalsehla Pathian fa a simi pawl cu harnak kan tong lo ding a si lo. Kan tonmi harnak ton in siang, kan tonmi harnak ruangih siat ral in siang lo tu kan Pathian sawn. Hallelujah. Van ṭhat tum a hlah. Cu tuizan ah siamah ka request mi si. Zumtu a fale kan nunnak ah van si le van ṭhat a um lo. Thlarau Thianghlim ih hruaimi kan si ti theih men. Nang van ṭhat na tum si. Van ṭhat tla cu zum lo tu pawl ih ti tawk cia. Van ṭhat na tum tuk le maw? Pathian hruai dah lam na ruat lo khe zan nei ke ziak na ruat ke. Bazar ka feh sa paisa tom sar ning la ti vek mai mai si na ruat. Awngbali ka ṭhu ke maw? Nan ti ke cu? Awngbali ṭhu ti len cu van ṭha pawl. Pathian Thlarau ih hruaimi an si dah lo. Pathian Thlarau in Pathian fale hi vansiat le van ṭhat in hruai in tum lo. Amah thluasuah zin a um, hallelujah. Cuih zin na thlen theinak dingah harsa zet a lo hruai khalah amen ti aw. A lo hruai tumnak a um ti fiang awla. Harnak na tong lo ding ka lo ti lo. Na tonmi harnak hin na nun a siatsuah lo ding ho kho. USA ka feh lai ah Mirang pa thawn thu kan ruah aw i, USA ih Mirang, Laimi a thlengmi refugee a rami pawl, immigrant pawl hi ziangtin saw in hmuh dan tiah ṭha tein ka sut i, pakhat in i simmi ka hngilh thei lomi cu, hi vek ih ra pawl hi an san a sau lo, a ti. A mak nasa. Anih Mirang cu research an tuah cu maw? Hi vek ih ra pawl hi an san a sau thei lo ruangah Laimi tla nan san a sau ding tiah, USA nan san sau ding tiah ka zum lo ti ko cu. Ka mang a bang tuk i, ziang ruah kan san cu sau lo ding ka ti. Nanmah pawl an thlen hlanah Vietnam pawl ti cawk lo an thleng ti maw? Refugee in. Vietnam pawl tla an thleng i, an lung a leng i, an suahsan zomi ram an ngai i, an va feh sal kha le nuam an ti nawn cuang lo i, lungleng in an um i, cucun an ciama hi a ṭhi i, an san a sau lo, tiah in ti. Cumi cia i ka sanmi cu Vietnam kan si lo, kan san sau ding ka ti. Ziang ruah ka ṭong ti le a ruang um. Pathian nung an nei lo pi. Na fiang maw? Pathian nung an neih lo cu ruahsan ding an nei lo pi. Anmah tein a um zuan in nangmah le keimah vekin hmun khat ah khawm aw in Pathian an thangṭhat ve thei lo. Thlarau thazaang an pe aw ve lo. Curuangah nun beidong in an san a tawinak si tiah ka sim pante. I zoh i a si ding a ti aw kho. Ka lungawi zet. Ziang ruangah minung cu ruahsannak in kan nung si. Hi tluk kan theih dah lo ramah opera si e kan ti nain hi tluk hmun ṭha Pathian in pe i thangṭhatnak hla kan sak thei i Pathian thu in thazaang kan pek thei awk ruangah cuih ruahsannak cu kan thazaang a si. Hallelujah! In rak zoh aw, Vietnam vekin tuan ah kan thi mai mai zik lo ka ti. Ziang ruangah ruahsannak nung kan nei si. Harnak kan tong lo ding cu a si lo ve. Asinain tui ka simmi cu si, ziang vek in ton hmanah Paul in ziang a fiang zo, ziang tluk harnak a ton hmanah a tui kan tuarmi harnak cu kan nen ih phuan a si leh dingmi sunlawinak thawn cun ṭhimtlak hmanah ka ruat lo pi. Thaisun ah in ṭhen thei lo ding ti kan thupi nehtu nang nehtu sin thaisun ah ka sim ding ih, Jesuh in vancung uknak thuthup a zir, a zir maw? Tahṭhimnak hlir in a zir ih zohman in an fiang thei lo. Ziang ruangah tahṭhimnak in a zir? Tahṭhimnak kan timi cu maw, sim duhmi taktak kha thuh si. An thup lai ih tahṭhimnak in a sim, a sim ih cumi a si tiah direct in pakhat hman a sim lo. Theihnak hna a neimi in thei uh, a ti mai. Ziang ruangah thuthup a si cu? Cuti a si le, tahṭhimnak hlir in a sim ih, anṭam ci tahṭhimnak, khualtlawngpa tahṭhimnak, sur tahṭhimnak, hmuan neitupa tahṭhimnak, tahṭhimnak hlir in a sim ih, a hleice takin thlaici vorhtu tahṭhimnak a sim ih, an fiang thei lo. An va feh ih Jesuh ih hnenah dungthluntu pawl in, "Bawipa, ziang ruangah so vancung uknak thu in zirh tikah a piat in sim mai loin, direct in sim mai loin, ziang ruangah so tahṭhimnak hlir na hman?" tiah an va sut kha. Jesuh in ziang a ti? "Ziangah so," a ti ih, "Na zirhmi pawl in an fiang lo pi." Jesuh in ziang a ti? "Nannih teh nan fiang maw?" a ti. "Fiang cuang hlah." Buaithlak thei ti aw. Ziang so fiang ding, a thup lai sisi. A ngaitu khal an thei lo, a thluntu khal an thei lo. Curuangah Jesuh in ziang a ti ve thlang, "Mipi nakin nan fim deuh cuang lo maw?" ti man. An va sut sal ih, "Ziang ruangah so tahṭhimnak cun na sim?" an ti. Hite hi hmin sin aw. Jesuh in ziang a ti? "Annih ka hnen ih an rat cu vancung ihsin ka run kenmi vancung uknak thuthup theih duh ngaingai ah an ra lo. Ka hnen ih an rat cu sang ka karhtermi ei duh ah, mangbangza ka tuahmi zoh duh ah, vancung ihsi ka rak kenmi vancung uknak thuthup ngaingai, van nun ngaingai cu a sunlawi zia kha an thei lo, a duh khal an duh lo. Ngah ding khal ih an ra lo, sang karhter ei duh ruangah an ra ih, sang ka karhter an ei a tawk," a ti. An hawlmi an hmu zo si a ti. Ziangah maw Jesuh an pan? Pumpi hrangah. Jesuh in sang a karhter cia ih ziang ti sal? "Kan siangpahrang in ṭuansak aw," an ti pante. Ziangah maw sang a karhter le vete an siangpahrang ṭuan dingah an duh? "Ziangtluk har khal le hna kan ṭuan lo kei, an in a karhter kei, kan din kan ei ding," an ti pante. An ruahmi kha ei cia. Curuangah Jesuh in sang ka karhter a tawk, mangbangza ka tuahmi an hmu a tawk, kir hai seh ti. Ziang Jesuh in ziang a ti bet, annih in a ti maw kha? Vancung ihsin ka rak kenmi vancung uknak thuthup co dingin a man zianghman an pe lo. A man pek ṭul lo khaw. Hihi ka duh tuk ih ka siar ih Bawipa ih in fengter ni le bangah ka lungawi in fengter ni a maw, ka mitthli thawn ka um hau kho. Jesuh ih dungthluntu kan timi hi maw, Mirang in disciple an ti maw? Disciple an timi hi a sullam cu ziang, Kawl ṭong cun ṭabedaw an ti ti. Disciple ti hi a ngaingai te tiah cu secular word si cu. Secular word si a ram si, disciple ti hi tlawngta ti hna maw? Jesuh ih dungthluntu ti cu Jesuh ih zirhmi a tlawngta pawl ti an si ruangah Jesuh in ziang a ti? Annih in vancung uknak thuthup co ban dingin zianghman an tanta lo ih zianghman a man an pek lo ruangah Kawl ṭong ka sang ke, misenpi le vancung uknak an ṭan aw lo. Cu ciah cun Peter a harh suak si cu. Peter in ziang a ti? Bawipa, cuti a si ahcun vancung uknak thuthup cu tantami a neimi lawng maw na pek ding, a man a pe vial lawng maw na pek ding a ti. Jesuh in aw a ti, Peter in ziang a ti? I pe aw. Ziang a dil ngam? Ka nupi ka tan a ti. Ka inn le ka lo ka tan a ti. Ka pumcawmnak sur ka tan ih sang lawng i eiter ih i kirter ahcun Ka taanmi le ka eimi a kaih lo, a ti si cu. Peter in a dil ngam si. Nang teh ziang so na taan? Kei teh ziang so ka taan? Ka duh tuk. Peter in i pe aw, a ziang a dil ngam, kei in le ka lo ka taan a ti. Ka nupi ka taan, ka pum cawmnak sur ka taan i ka lo thlun, sang na kartermi vial ka ei le ka taanmi le ka eimi a kaih lo pi, annih cu sang an ei le a kaih, an taan lo pi, a timi a si. Curuangah thuthup thei ding cun a man pek a ṭul. Tlawngta pawl cu ziang so tlawngta le tlawngta lo kan danglamnak? Tlawngta cun cozah saya tlawng ihsin fimnak thuthup zir dingin an caan an pek a ṭul. A man an pek a ṭul. Tu Kawlram khalah private tlawng a um, a um i kan fale pawl cozah rawng an kai nawn lo ruangah an sayate hnenin Mirang tlawngta thiam ol ding cun thlakhat ah ting 1 a man kan pe. Bawra sawng ṭha deuh i ret ding cun ting 5 ṭul, ting 10 ṭul. Ziang ruangah annih cun tlawngta cun fimnak zir dingin a man an pek. Vancung uknak thuthup hi maw a man pek lo in na co zik lo ho kho. Jesuh na lak in a zem tumna he a man a petu pawl hnenah a ti ciah ruangah zianghman an fiang nawn lo i Matthai bung 13 ah cutciah le Jesuh in ziang a ti thlang? Peter, keimah ruang i a inn lo siseh, a nupi siseh, a taantu cu a man ka pe lo ding tiah maw in ruah ti? Siangpahrang i ka rat sal tikah keimah thawn uktu a si ding i leilung i a sunralmi khal a let 100 in ka sam ding. Hallelujah! Cucia cun Peter kha ziang a ti thlang? Vancung uknak on theinak tawhfung ka lo pe. Leilung in a onmi cu on si ding i van khal a on si ding i leilung in a kharmi cu van khal a khar si ding. Ziangruangah cuih tawhfung cu a pek? Tantami a nei pante. Kannih cu a pek lam zianghman tum si loin a ngah lam lawng a ngah lo ho kho. Cucia le Jesuh in vancung uknak thuthup hnangamnak coter a duh ruangah kha cumi a sim ṭheh cia in misenpi pawl an tlung ṭheh i sang an ei i an ei khop le veten misenpi pawl a harnak tong riai lo in an tlung ho kho. Hi tuizan ah tlun awla ka lo duh zet. Misenpi pawl in sang an ei, harnak tong riai lo in an tlung. A ṭuan bangtu dungthluntu pawl kha thlisia le tilet lakah thinphang zet in khual an tlawng ho kho. A ngaingai ti ahcun sang an zem lai i ṭuan bang lotu pawl, anmah pawl cu harnak tong i a ṭuan bangtu pawl cu hnangamte colh awm tak a si lo. Misenpi sawn kha harnak tong lo in an tlung i Jesuh i dungthluntu pawl sawn in vancung uknak thuthup zirh a duh ruangah khatlam ral ah khual kan tlawng ding a ti pante. Jesuh in ziang so zirh a duh thlang, zo so ka si ti fiang hai seh ti a duh ruangah. Jesuh in khual a tlawnpi si cu. Khual an tlawng, an lam zirh a tluang ding ti a ruat hlah. Khai khual tlawng ding i khai sin suaitu kha Jesuh si. Jesuh i khai sin suaimi ah an tluang cuang na he? Thlisia le tilet a deng kan theih si. Thlisia le tilet a deng, misenpi pawl sawn kha harnak tuar riai lo in ka lo sim cu. A ṭuan bangtu sawn kha thlisia le tilet ah kan thi ding maw, thi lo ding tiah an thin a phang pante. Himi na feng ta lo le maw, harnak na ton caan ah na buai pang ding ho kho. Ka thlacam Bawipa in sang lo na ti caan ah na buai pang ding ho kho. UN thu hmanh ah ka lo sim zo. Thla hman cam lem lo pawl an tluang ciamco. Rawl ul i thla cam ve ringring pawl tuini tiang kan feh thei dah. A zik ah ziang ziang si maw hi um deuh ring. 2015 i ka feh zik zawng i biakinn i ding i kan thlah zomi pa, a feh ding ni fiang i thla ka cammi kha 2015 ka tlung i 2022 ah ka ra i rin lo pi pu chungah kan tong aw, kan kawhhran upa. Na feh hrih lo maw ka ti, feh hlah. Ziang maw khan lo thlah liam zo si ka ti, airport ka va thleng i maw. Ka min an ron zo i na feh zo in ti ti. A buai thlak e. Na feh zo in ti ti. Ka feh lo i tu ka rat hi ka ti, na hmin vek cia feh zo. In khir ti pante. Kawhhran upa zuam aw em em. Rawl ul thlacam ringring. A ti ngaihnak ka thei, a nangte ziang so mi hmin na lei maw ci cu ti, na feh zo ti cu ti. Ka lei lo. Ka hmin rori si, ka luh lai kha hi mi hmin si ti. A ti ngaihnak a thei lo i, a ṭuh sawn a feh i, a sit ka tang si hi ti. Pathian khuakhan lairel hi maw a theih theih lo. A thla kha cam lo, Pathian kha thei lem lo, khawm kha khawm lem lo. Hnaṭuan ṭha tam zet an hmu i. Hukbil ve deuh rero hmu thei cuang miah lo um thei aw kho. Asinain Bawipa i tumtahmi a lo kawh ahcun Pathian a duhdawttu na si ve ahcun beidong hlah. Bawipa na thei. Hallelujah. Cumi thil hmuahhmuah kha na siatnak dingah si loin na ṭhatnak ding lamzin ah a lo tuahsak ve leh ding ti cu sia peng na ti lo, Bible i simmi si cu. Cumi pante ka ruah ṭheu. An tlawng tidai a lut, an lawng a tidai a lut, an thizik thlang, an theh rero, ban ti um cuang hlah. Jesuh le a itthat. Peter hin a celh nawn lo kha maw? Ṭha tein va siar aw, ziang a ti, Bawipa, kan pil cuahco i, kan thi cuahco i, na ziang hman a poi lo maw? Kan fiang thiam ding tiah ka ruat. Kan thi cuahco nain na ziang hman a poi lo maw ti ziang, in va kher lo lawmlam ve. Kannih in, inn le lo tan in, nupi le tan in kan lo thlun i, midang hmuah sang na karhtan an ei i, harnak tong loin na tlungter. Kannih hmuah kan thizik cuahco i, kan pil cuahco nain na ziang hman a poi lo maw si, a va ti pante. Ka duh zetmi cu Jesuh i sannak hi si. Ngai hman ziang a ti. Nan zumnak khuitawk ah so um? Nan hnen i lawng i ka to ve cing cun nan lawng cu tidai a pil ke maw? A ti si cu. Lawng sung i tidai luh a siang, mangbang a siang, thinphan a siang, pilta siang lotu kan Pathian si. Hallelujah! An theih lomi cu ziang, kan lawng i Jesuh a tel ve, a to ve ahcun a pil lo ding ti an ruat thiam nawn lo pante. An ti thei tawk, an theh rero, a kang cuang lo, a kang zik lo, nun zirh duhmi a nei. Khai thli hrangtertu kha amah a si. Tidai theitu kha amah a si. Ziangruah hrangter? Sangkarhtertu lawng an theih ding a duh lo. Mi na damtertu lawng an theih ding a duh lo ruangah thlisia le tilet lak hmanah thuneitu ho khaw ti in thei hai seh ti a duh ruangah misenpi ton lomi harnak a tongter i a tlawngpimi si. Hihi Covid i fiang tu ka theih ruah ka lung a awi zetmi cu himi si. Ka sim zo, neihmi zianghman ka nei lo. Asinain hmailam ka nunnak dingah ka buai lo. Ziangruah ka buai lo? A liam cia i in hruaitu hin ka hmailam kha in hruai ding, hallelujah. Duhhrilh ka thiam lo ruangah maw? Pathian i hruainak ka thlun lo ruangah maw? Harnak ka tonmi ti cawk lo a um ding nain keimah cun thil hi ka va ti sual ringring thei nain Pathian in thil a ti sual dah lo ti ka thei. Hallelujah. Cuti si ahcun khual an tlawn i thlisia hran cu a ti sual pangmi si lo pi. Cu cia le ka duh zetmi cu nan kiang, nan mai lawngah to ve cing si in a ti. Nan lawng cu tidai ahcun a pil ke maw? Ti si cu. Cu ciah cun ziang ti Jesuh cu a ding i thlisia le tilet cu thu a pek i dai uh tiah a ti. Thlisia le tilet cu an dai. Falam Bible khan ka duh zia cu thlisia le tilet cu an dai a ti. Khep khep. A khep khep cu a cang ding hi um nawn lo re. Lai ṭong ṭhat zia hi. Doctor Hre Kio, Falam ṭong cu ka thiam pam ka ti, kei nang na thiam sawn si ka ti. Kei cu ka thiam lo te, ka aw hna pei tuk hi, nangmah hi pei Falam ah nin ruah cu. Si lo, na Bible ca na ṭialmi dawh ka rel le na thiam tuk ka ti cu, ka ti. A zei thla ti le. Bartimu cu na lungawi aw, Jesuh na lo ko an ti, Bartimu in a puan a hlon i Jesuh hnenah a pet a ti, vurvo. Hmuh ka cak i mitcaw si von pet hman i vurvo lai. A vurvo tak ka si mak ka ti. Naaman ralbawipa cu Jordan tiva voi sarih a hnim aw i a ti cu. A dam dawng ti lo. A dam i a taksa cu naute taksa vekin a ngil a ti. Lelli. A lelli te kha ka hmuh cak zaw tak si, a ngil lelli ti. Kha kha pei na thiam tuk ka ti le, ka rel ah hin ka khuaruahhar tuk cu ka ti le, kan nu le khua holh si, an ka chimhmi si ti. A ngil lelli ti, a duh um e lelli ti. Thlisia le thil cu dai uh a ti, hmakhatte an dai ti lo kho, khep khep. A khep khep kha cu a cang hi um nawn lo re. Kha, hi tuzan a tlun aw. A si le, Marka ah ziang kan hmu ti le, Marka a nganmi ah khan maw? Jesuh ih tonak lawng khal a um ih, Jesuh ih to lonak lawng khal a um, a ti bante. Cuti si ahcun, thlisia le tilet khan Jesuh ih tonak lawng khal a deng si cu. Jesuh ih to lonak khal a deng. Piangthar khal harnak kan tong ding. Pathian fa khal harnak kan tong ding. Thlisia le tilet kan tong tuk ding. Har lo kha an tong ding. Ton cio cio ih bang aw lo si tuzan ih ka lo sim tum cu. Jesuh ih tonak lawng khal thlisia in a deng. Jesuh ih to lonak khal khual a tlawng ve. Thlisia in a deng. An luat cuang na he. Jesuh in ziang a sim sal, vancung uknak thu ah mifim le mi aa a sim ih, mifim pa cun lungto parah inn a sak, a ti. Mi aa cun vunnel ah a sak, a ti. Vunnel parah. Thlisia le tilet cu a hrang ih, lungto par ih denmi kha thlisia in a luat na he. A deng thotho ho kho. Lungto par ih sakmi khal thlisia in a deng. Vunnel ih sakmi khal thlisia in a deng. Den cio cio ah ziang an bang aw lo. Vunnel par ih sakmi cu a siat. Lungto par ih sakmi cu thlisia le tilet in a siat ban lo. Hallelujah! Cuih nun si zirh a lo tum sawn. Malaysia na um lai cuih nun cu sar hmaisa aw. Cuih nun na neih le ram thumnak na feh le hnangam ten na feh ding. Ka phan bikmi cu ram hnihnak hin kan tong ke, ram thumnak kan va tong ke, ram linak ah ka lo hmu lo ke ti si ka phan. Ka lo cawp lo. Na pan dingmi hi phun a ruah hlah, 40 nan kim zo, kum 40 ah nan va um dawn ding na he. Cam khat a si cu. Cuih ngahnak dingah na caan hmuah na pek siang si. Curuangah tui ka simmi si. A ṭha tukmi cu Jesuh ih tonak lawng khal thlisia in a deng ih, Jesuh ih to lonak kha a deng ve ih, cumi ce le Jesuh a ding ih, a thu a ṭongkam kam khat in thlisia le tilet a daiter titi. Cuti a si le kha Jesuh ih tonak lawng ih a totu khal Jesuh ih zarah Jesuh thawngin tluang tein tidai ah pil lo tein khatlam ral an thleng. Jesuh ih tonak lawng ih a to ve lotu khal Jesuh in thlisia a daihter ruangah khatlam ral ah an thleng ve. Cuti a si ahcun khatlam ral ih an thlen theinak kha zo ih thawngin? Jesuh thawngin. Asinain ziang a danglam, Jesuh ih hnen ih a totu cun, Jesuh thawn khual a tlawngtu cun, zo ih zarah, zo ih thawngin khatlam ral ka thleng thei ti an thei. Jesuh hnen ih to ve lotu cun an thei lo pi. Amah Jesuh thawngin khatlam ral an thleng ve nain an thei lo ih khami tak si ka sim. Khatlam ral an thleng ke, ziang an ti ke, kan van a va ṭha ve an ti ke cu. Van ṭhat a si lo. An theih lo ruangah, Jesuh thawngin kan thleng ti an theih lo ruangah, Jesuh hnen lungawi thusim khal an thiam zik lo ih kan va van ṭha ve an ti ke cu. Ziang an ti ke, rei deuh hrang sehla cu kan cem an ti ke cu. A tawi hrat ih kan van a nei an ti ke cu. Cuti si le Jesuh thawng ih khatlam ral thleng cio cio ah an bang aw nawn lo pi. Norway ah ka feh, Denmark ah ka feh, Germany ah ka feh, ramdang ka feh. An ra ih pa fimfim in ziang in rak ti. Saya Peng, ramdang feh caan a si, ramdang kan thleng ih hi rin lo pin hitawk ah kan tong aw. Ramdang feh caan a si lo, nan feh a si lo. Pathian tumtah nei ti thei hmen uh. Pathian in tumtah nei tein ram thumnak in thlengter ti na theih lo le ramdang feh caan a si, na feh top maw? Cumi ka simmi si, anmah kha ka kawk ṭheumi si. Na case a ṭhat tuk ruangah thleng na si lo, ka ti ṭheumi si. Nanmah nak ih case ṭha Malaysia tang an tam tuk ka sim ṭheu. Ziang ruangah? Bawipa in thlenter san, in kawh san, in hril san kan theih lo ahcun, hitawk ih Malaysia ih sual na tuahmi kha ram thumnak na va tuah ke cu fang. Umnak men in minung nun a rem ṭha lo pi ka lo ti cu. Mak ṭha ka ti em em cu Jesuh ih zarah Jesuh ih hnen ih to ve lo pawl khal in khatlam ral an thleng nain thlisia daitertu Jesuh an theih lo ruangah ziangah an buai hrih ke? Kirlam hrangah an thinphang pante. Kirlam tang hau kho, kirlam. Kan kirlam ah a hrang leh pang ke maw an ti. Cam khat cu an suak ve nain an kirlam ah an phang. Jesuh ih hnen ih totu pawl cun kirlam hrang an phang lo. Hallelujah. A duhtawk in hrang seh, a ṭongkam kam khat in thlisia daiter theitu kan hnenah a um an ti cun an hmailam hrang an thinphang nawn na he. Cucu Bawipa in in theihter ve ruangah hi tluk ram farah ah hin i hmuh thaw tak hi i theihnak si. A ruah i ruah cun maw, a ṭuat i ṭuat cun maw, i thah ci si nawn lo. Fangtang khat ah tingkhat leng kai si. Bilat mi 4000, 5000 kan rak lei ṭheumi kan dungah 80000 thleng si. A ṭuat i ṭuat cun maw, hmailam ah ziangtin saw kan nun ding ti hi Kawlram hrang tla cun ṭuat ci kha si lo. Thinbang deuh deuhnak. Cuvek thotho Malaysia khalah ziang na khuaruat na thiam lo pale na ruat, na ruat, na ruat ding i depression na ngah pang ding hauh kho. Malaysia nan dirhmun tam tuk ka thei ve si. Leilung nun hi ziang saw ti hri dai haw lo olte ka lo ti cu. A cu lak lai hi. A fala pakhat nih co lo ruangin nun man ka nei lo ti vek mai. Kan Lai love song ca cu maw sak ci khalah ka ruat nawn lo. Ka pianthar hlan kan rak sak tuk si, sullam kan rak ruat lo i. Phuah tla ka rak phuah man bet chap pei keimah tla. Ka rak tuar tak ve lo maw? Ka phuah i an sak i a hmin ngan ding, a hmin an ngan ding le nan sak lo ding ka ti. Hmin ngan lo in an ti. Tu tiang ka phuah mi te an thei cuang lo. Ziangruangah hmin ngan ka duh nawn lo. Ka rak phuah man zo fawn i pakhat te. Kannih Lai love song tla cu santlai lo ka si ruangah ti vek mai. Mah le mah santlaih lonak phuah awk hi. Kannih Hakha love song kan nei tuk cu. Kannih Hakha love song tla cu chiahrin le santlai lo val ti bantuk. Sunghno na nu lung ka tling lo maw ti vek lo. A ziang so a nui lung cun a kim ke na ze tuk si. A nui pi sa ci kha kan si lo re. Lai love song cu mah le mah ti bual pho bo. Falam love song tla cu tu nan ron phuah fang si si. A hlan tla cu Falam love song nan nei lo pi. Cun ceu sang le Salai M ti hrawng hrang si. Ka ngai ah hin ka lunglen a reh. Hei ti rori cun ti vek mai. Thawngtla kil na bang, thawngtla ka bang ti vek mai. Lunglen ci khal si lo re. Mah le mah mual pho awk men. A fala pakhat co lo ruangah damsan ka nei lo ti vek tla cu. Tu ka simi si cu. Pathian fale pawl in hruai dan kha ti. Cumi cia cun tui ka simmi tak kha si. Jesuh hnen i a totu cun cam khat ril ral thlen a si na he hmailam an khual tlawn lehnak ding khalah an thin a phang nawn lo. Ziang ruangah kan hnenah Jesuh um ahcun a ṭongkam kam khat in thlisia a daiter thei ti an thei, a daih cian ziang an ti, kum reipi an rak thlun zo si. Kan thlunmi pa hi zo saw a si. Khat cian si an feng thlang. Kan thlunmi pa hi zo saw a si, sangkartu men a si lo. Mina damtertu men a si lo. Thlisia le tilet hman i a thu an ngaimi pa kan thlun ngah ti an thei. Pathian thangṭhat um seh. Zianghman ti thei kan nei lo pi ti ka sermon kan rualpa an si e, sia peng a dik tuk. Zianghman ti thei kan rak nei lo. Fel uh in ti kan fel thei lo, thianghlim uh ti kan thianghlim thei lo, ṭha uh a ti kan ṭha thei lo, ding uh a ti kan ding thei lo, ka ti, ka ti. Zianghman kan ti thei na he, ti thei kan nei remrem lo, ka ti. Khati cun si lo pi, ti thei cu kan nei ve si lawm ti. Ziang so na ti thei, ka ti. Baibal i tui na simmi maw pakhat hman ka ti thei lo nain ka ti theimi um ve ti. Ziang ka ti. Tlun i a zuangmi vate khi zoh uh ti hi cu ka zoh thei ti. Buaithlak ti. Ding uh fel uh ti lam kha cu ka ti thei lo nain tlun i a zuangmi vate hi zoh uh ti hi cu ka zoh thei ve. Baibal i fialmi ka tuah thei cun ka ti ka zoh ring. A ṭha ve ho kho ka, cu man ka zoh ringring ti. Cu man cu na zoh thei lo caan a thleng ding ho kho. Rawl an khum lo ti ti. Hna an ṭuan lo ti ti. Ka simi si cu. Cumi cia cun tui ka feng zetmi cu Paul in a feng tuk ruangah ziang a sim thlang. Hmailam ih zumtu Pathian fale kan sunlawinak ding cu kanmah lawng si loin sersiammi thil hmuahhmuah in hngakhlap zetin an thlir so kho. Kan Halkha Baibal ah khan sersiammi thil vialte nih hin a ti, ngangngan ngai in an hngak ko. Falam ṭawng ah an hngakhlap ṭiaṭia a ti maw? Ngangngan ngai timi kha ziang si ti le ziang kan hmang ti le nunau in nau a vei ti. Nau nat a tuar ih nau a vei tikah nau thar hmel a hmuh ding a cah tluk khin leilung ah hin Pathian fale pawl in harnak kan tuar ti. Sikhalsehla nau nat kan tuar, an tuar hnuah nau thar hmel an hmuh ih an natnak hmuahhmuah an hngilh vek hin tui kan tuarmi harnak hi cu kan hmuh leh dingmi sunlawinak thawn cun ṭhimthlak ah ka ruat lo. Hallelujah! Cucu si zumtu kan sunlawi ni timi cu. Cumi cun ziangvek harnak na tuar caan khalah cui na sunlawi ni cu ṭha tein thei awla na tuarmi harnak in na nun lo siat lo ding so kho. Cang 20nak. Ziangahtile sersiammi thil hmuahhmuah hi tumtahmi um lo ih hloral men dingah lairel cia a si. Cumi cu anmah ih duhthu si loin Pathian ih duhnak in a si, asinain ruahsannak a um. Ni nikhat ah sersiammi hmuahhmuah hi a ziamral dingmi saltannak ihsin luatter ṭheh an si ding ih Pathian fale pawl ih comi a sunglawi luatnak cu an ṭawm leh ding. Atui caan tiang sersiammi hmuahhmuah cun nauhrin nat ih hrum ai bangin an hrum an ai a si ti kan thei. Sersiammi lawng si loin Pathian laksawng hmaisa bik thlarau a co ih a teptu kanmah khal hi kan taksa ruangpi luatnak ding le Pathian fa cannak ding hngak in kan pumsa sunglam in kan hrum kan ai ve a si. Ziangahtile kha ruahsannak ih rundam kan si. Pathian thar an um seh. Lei thil lawng hi ruahsan pang hlah maw? Peter le Paul han tuisun ka sim, Jesuh an rak thlun pek ah khan maw, leilung siangpahrang ṭuan ding kho an ruahsan. Vuanci ṭuan ding kho an ruahsan. Asinain Thlarau Thianghlim an co ciah cun leilam an ruahsan nawn lo ih van sunlawinak an ruahsan. Hallelujah! Paul tla cun ziang a ti? Paul ih tuar zia hi maw? Taksa ih tuarnak ahcun Jesuh nakin Paul a tuar deuh, ti si. Paul in ziang a ti? Korin bung 11nak ah, voi 30 le voi 9 vuak kha, a ti maw? Judah mi hnen ihsin voi nga a tuar ih Rom mi hnen ihsin voi thum. Leilung tlun hrem ih vuak awk ih na bik cu Rom vuak hi si, ti si cu. Malaysia cingdan hman hi ka rualpa in i sim cu. Malaysia cingdan hi maw? Voi hnih in vuak, in thawi ti. Malaysia hin. Thawng kan tla ih Malaysia cingdan in thawi zik ruangah voi hnih thawi na si ding tiah in sim zo ti. In thawi ding kar hnih a duak hin rawl thaw in pek ti. Thawngtla kha. Kan rawl kha thaw tuk ih nidang thawn a bang aw lo ih, ziangah so rawl thaw thaw in pek ka ti, palik pan kan lo thawi ding sisi. Thawi ding ruang ih rawl thaw pek cu ziang so kan ti, rawl thaw kan lo cawm lo le na thi pang ding. Duh um lo na sa ti. Kar hnih tak lawng in hmaiah thir in kaiter ti. Satu dua ṭhika ka ti ding ih na ralring ding maw? In ti ti. Satu dua ṭhika ti i thawi ding hmang ka ti, ka rak si i thawi lo ti. Ziang so i thawi lo ka ti. Na ralring, na ralring lo ka lo test ti. Voi khat ka notice board ah pik a ra thawi cu a thi kap ti si. Ka tlui ka zun ka ceh ti kho. Ka lungfim lo ti si. In hruai cu voi hnih thawi ding in ti si ka ti. Kar le ah a ti ti. Voi hnih thawi ding hman direct in voi hnih thawi lo ti kho. Cui voi khat an thawi zohnak kha a hmasia reh thei lo ti. Nan theih si. An kuat ding ih Kawlram a ra sal ding, palik an kai sal ding ih himi cu kan rak thawi zo ti kha ziangtik hmanah voi khat thawi hman kha a hmasia reh thei lo ti kho. Kawlram kakuaisi in dawt ih Kawlram mi ti a reh thei nawn lo vek si kai cu. Kannih kakuaisi tawk ih dawt man pawl cu hmasi um ring. An thei tuk si. Cu tlukin Malaysia thuam in a na ti ho kho. Paul in voi 38 thawi kha Judah mi hnen ihsin voi nga ka tuar ih Rom mi hnen ihsin voi thum ka tuar. Voi khat cu lungto in in deng ih a thi zo tiah in ti ih in hlon ti ho kho. Ni thum hnuah ka nung sal ti kha. Hramlak ih a ummi harnak hmuahhmuah ka tuar ṭheh, a ti. Tipi sung ih ummi harnak hmuahhmuah ka tuar ṭheh, a ti. Thuthang ṭha ruangah voi khat cu kan tinbaw a siat ih nazi 24 sung tinak in i fen ti kha. Tuar ding awm hi cu a tuar ṭheh ho kho. Thawng a tlaknak, a ngen ih an khihnak, cumi tak si Galati bung 6 ah zohman in hnaihnok nawn hlah seh, camping ah ka sim. Ka taksa par ih a ummi ka tuarnak hmasi hin Pathian sal ka si a langter ti. Hallelujah. Cutluk cun Paul in a tuar nain ziangah tuarnak thawn Bawipa ih duhdawtnak thawn a ṭhen thei lo. A sunlawinak a hmu fiang. Hallelujah. Pathian in tuar thei seh a ti ruangah vansawng thum ah a cawi pante Paul kha. Curuangah ziangtluk a tuar khal le a sunlawinak ding a hmuh feng ruangah tui caan ih kan tuarmi harnak hi cu kan hnen ih phuan a si leh dingmi sunlawinak thawn cun tahṭhim tlak ah ka ruat lo so kho. Pathian min thangṭhat um seh. Zumtu kan sunlawi ni leilung ah a si lo. Van ih kan sunlawi lawng a si lo. Amai duh zawng in ke na kar ih na taksa in Bawipa ih lung a ti awi ahcun ziang a ti, leilung khalah a ro a le a sunlawinak in ṭawm ve ding a si. Ti si cu kha cang 24. Ziangahtile ruahsannak ih rundammi kan si. Kan ruahsanmi kha kan hmuh thei a si ahcun ruahsannak a si ngaingai lo. Zoso a mit ih a hmuh theimi cu a ruahsan dah? Sikhalsehla kan hmuh lomi kan ruahsan a si ahcun thinsau tein kan hngak a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in kannih cu a ṭonṭaimi kan si ruangah kanmah bawm dingah Thlarau a ra. Ziangtinso thla kan cam ding ti hman kan theih lo lai ah hmurka hman ih simsuah thei lomi hrum-ainak thawn Thlarau in kan hrangah Pathian hnenah in dilsak. Cule kan thinlung a hmutu Pathian in Thlarau ih ruahmi cu ziang a si ti a thei. Ziangahtile Pathian duh zawng in a mi thianghlim pawl hrangah Thlarau in Pathian hnenah in dilsak a si. Kha zumtu kan sunlawinak kha malte ka run bet ding ih, tuiṭum ka sim rero vekin Adam cu a ra lai dingmi Jesuh ih hmuithlam a si ih, Evi cu kawhhran hmuithlam a si. Cuvekin kawhhran cu Jesuh ih nupi a si ih, mo a si ih, Jesuh hi kan pasal ding a si ruangah Paul in ziang a ti? Nannih cu Jesuh ih nupi si dingah hamciami mo nan si. Falam ah 2009 hamciami mo timi ka rak sermon ih VCD nan rak suah ih 4000 renglo kan zuar an rak ti. Tuvek YouTube um hlan ah maw? Hamciami mo ti ka rak sermon dah ih Paul in fiang tuk in a thei cu. Nunau nan sunlawi bik ni hi ziang ni? Pasal nan neih ni. Ziangtluk ih pungsan ṭha lo khal nan pungsan mawi ni. Nan sunlawi ni si ve cu. Kan nauhak lai biakinn ih a thiang ṭhitumnak um le maw? Kan rak zoh duh tuk ih sangkate sin kan rak bih khoi, khoi, khoi. Keimah caan kate kan rak zoh rih. Monu kha na hmuan thlangthlang le kha siseh, a sunlawi ni si ruangah hmuh na duh cuang hauh kho. Mo lo mara piang in khoi monu cu ti ringring si. Ka nung ka lo sim kha an sunlawi ni si ve cu a mawi maw ti ringring si. Ziangtluk ih ṭengki pung vek khal number 8 vek in ding. A thuam a mawi thlang si. A tai ah an rek, hi lamah an dirh, hi lamah an dirh. Pungsan hmuah a lang lo in number 8 vekin hitin ding ve ring. A ngal kawi hmuahhmuah pakhat hman a lang nawn lo. A lang ke tian phang si. A ngal kual khal pakhat hman lang nawn hlah, hmasi kha um nawn hlah. An thuam. Thantlang pawl hi ṭong an thiam tuk i, thaksip natnak kan timi a rak thak ṭheumi kha Thantlang pawl in disku natnak. Disku natnak an ti, ka mang bang tuk i, disku natnak cu AIDS maw ka ti. AIDS si lo, AIDS cu lelung yoka, AIDS lelung yoka. Disku natnak te kan ti, thakpher. Ziangah maw ti kan tak a thei, kan van kheuh ngaingai kha cu disku lam kan bang tuk i, disku natnak kan ti an. A ziang tluk i disku natnak tuar khal a sunlawi ni ahcun a lang ke ti an phang si. Kut hruk maw ti an hrukter ve ti. A rang ti. Mi hmaiah a ra. Khatia kha tawk seh. Hi lam hla hruai pawl in an hngak hlap tuk hi kha cu ṭha lo. Zungbun an van bun awkter ti. Hi zungbun in thawknak a nei lo, cem ni nei lo vekin ti ti. Khami muahmuah kha ho khaw. Curuangah kan Baibal hi maw nupi ṭhitnak in a thawk i nupi ṭhitnak a cem. Kan Baibal mak zia hi. Khuitawk in maw a thawk? Adam nupi ṭhitnak in a thawk i Jesuh i nupi ṭhitnak, tuufano nupi ṭhit puai thupuan ah cem si kha. Ziang ruangah maw? Khrih le kawhhran thuanthu. Curuangah kannih kan sunlawinak cu leilung ah a si lo a ti. Cutik a thlen ve tikah cun hamciami mo kan si lo, a takin kan hmang ding i mo puai kan feh ah zohman taklawng in kan feh dah lo. Letphuai thei kan keng si. A hrek i, i pha an ṭul ding an ti, puan an ṭul ding kan ti, cumi an ṭul ding, let's kan ti. An sunlawi ni a si ruangah laksawng tampi an dong sisi. Cucu Paul in a theih ruangah tui kan tuarmi harnak hi cu kan hmuh leh dingmi sunlawinak thawn cun tahṭhimnak ah ka ruat hrih lo ve. Hallelujah. A kannih tokham in thiarter i Khristian nun cu ol lo e ti vek mai. Khristian a bungbel kholh khan a rak tuar cia. Ol ve lo e, mi an tlun hui kholh cu ti. Asinan Paul i tuarnak ruat men, Jesuh tuarnak ruat men. Thawng kan tla hrih lo pi Thuthang ṭha ruangah. Himi ka theih le ho khaw Thuthang ṭha ka sim ruang i harnak ka ton i ka tlawh ciar lo ṭheu. Phun a ruat lo te maw? Hotel nuam tuk i ramdang kan um caan a um. Laitlang ah zunpawng thiarnak hman sinpi lo tak kan thlen caan a um. Tu vekin inn ṭha taktak ah aircon hnuai ah camping kan tuah caan a um. Laitlang ah ṭhal ruah hnuai ah thingkung tang in kan riah caan a um. Ziangah ka tlok ciar ngam lo. Kannih tuar ve hi sim ding a um lo ti ka thei. Curuangah kan sunlawi ni a thlen ve tikah cun leilung in a ṭuanmi muahmuah le na nehmi muahmuah hi ka lo nehsak a lo ti lo ding i ṭuanman laksawng a lo pek ding. Hallelujah. Khai harnak na tuar thei ka kai mai ka lo bom cop a ti lo ding ho khaw. Thlarau Thianghlim i bomnak i ruangah kan neh nain nehtu nak i nehtu sinsinak in ṭawm i zaangfahnak hman i zaangfahnak sin cotu kan si ruangah a zaangfahnak ruangin kan neh thei nain ka lo zaangfah cop ti loin nehtu sinak in ṭawm i ṭuanman laksawng tla hi zumtu kan sunlawinak cun in hngak so kho. Pathian min thangṭhat um seh. Curuangah leilung ah ziang a ti, a temtuarnak kan ṭawm ve ahcun a sunlawinak khal kan ṭawm ding hau kho. Zumtu kan hrangah hin nitin kan tonmi hi thlarau hruainak thlun aw, vansiat le vanṭhat lam a si lo. Bawipa i tumtahmi in neih ruangah a si ti kha tuzan kan hlawm awk thei tawk sehla kan zate Bawipa in thluasuah sak hram seh. Upar cu solo.